Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба 75 шықәса ихыҵра инамаданы имҩаԥааго адырраҭарақәа рцикл иацаҳҵоит. Иахьатәи аҭыжьымҭа иамоуп ҷыдарак, адырраҭара аформат ҳзышьцылахьоу иеиԥшӡам. Иҟоу ачымазараҿ амҽхак ахьарҭбаауа инадҳәалан, ҳара иҳаӡбеит онлайн аформат ала ҳаиҿцәажәара аиҿкаара. Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Ҳдырраҭараҿы ирацәоуп ҳаззааҭгылахьоу атемақәа: Владислав Арӡынбеи апарламенти, аҭҵаарадырреи аруааи уҳәа. Иахьа ираамҭоуп аҿарацәа. Владислав ду ихьӡ аҿар ҳзы иаанаго, ари ахьӡ ныррас иаҳнаҭо, ҳалацәажәоит иахьа астудиаҿы. Ҳаиҿцәажәара иалахәуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа хаҭарнакра рзызуа аҿар. Аҭоурыхдырҩцәа Фарид Кобахиа, Џьамбул Инџьгиа, Денис Гопиа, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рспециалист Леуан Лагәлаа, афилолог Рада Ҵәыџьԥҳа. Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу аҩызцәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит абас онлайн астудиахь. Зегь раԥхьа инаргыланы ҳаиҿцәажәара хацыркуа ҳалагар сҭахуп азеиԥш зҵаара ала. Иахьатәи ҳаицәажәара иалахәу зегьы Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихаан шәхәыҷқәан. Убас шакәугьы, ажәлар рԥыза ихьӡ досу ишәыцын. Владислав ихьӡ хаҭала шәара шәзы иаанагои? Иарбан ҵаку иамоу ари ахьӡ? Фарид, уара ула ҳалагар сҭахуп ҳаиҿцәажәара. Владислав Арӡынба раԥхьаӡа иргыланы аҵарауаҩ изыҳәан ҵарауаҩ дууп. Абызшәаҭҵааҩ изыҳәан бызшәаҭҵааҩуп, хаҭала иара дшаҿымазгьы, ибзиаӡаны идыруан арҭ апроблемақәа. Аполитик изыҳәан дполитикуп, аибашьҩы изыҳәан Владислав деибашьҩуп, дыԥсадгьыл хьчаҩуп. Убри аҟнытә, ҳара ашкол аҿоума, аҭаацәараҿоума, ҳәарас иаҭахузеи, Владислав Арӡынба ихьӡ ҳарҳәон, Владислав Арӡынба изкны еиуеиԥшым, сара ибзианы исгәалашәоит, сара хаҭала сзылгаз Лыхнытәи аԥсуа бжьаратә школ иара изкны акы-ҩба асеминарқәа ҟаҳҵон, аԥсихологиа ҟаҳҵон. Инарҵаулан ихьӡ аазымдыруазаргьы, ҳара иаҳдыруеит Владислав Арӡынба аԥсуаа рзыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан иааникыло актәи аҭыԥ. Иҭабуп, Фарид, аханатә ус машәыршақәа исымҳәаӡеит, ари раԥхьатәи азҵаара, уи азеиԥш зҵаароуп ҳәа. Жәаҳәарада, иуҳәаз зегь сақәшаҳаҭуп, аха зегь раԥхьа инаргыланы еилыскаарц исҭаху, иахьатәи аҿар Владислав дабанзырдыруа? Шәгәаанагара, Леуан, угәаанагара саҳарц сҭахуп абри азҵаара аганахьала. Иашазы ицәгьоуп ус аҭак аҟаҵара дахьынӡардыруа, избанзар еиуеиԥшым аҿар, еиуеиԥшым адыррақәа рымоуп. Ус иаагозар, сгәаанагарала, хымԥада дырдыруеит жәлар рԥыза, жәлар раԥхьагылаҩ иаҳасабала, афырхаҵа иаҳасабала. Убыс ауп сара сгәы ишаанаго, иара зегьы рзы аҭак сзыҳәаӡом, аха абри сара саныхәыҷыз, 5 шықәса ракәын исхыҵыз аибашьра аналагаз, нас анаҩс аамҭа уадаҩ ианҭагылаз Аԥсны, исгәалашәоит сара абри сцәаныррақәа, сара сгәаанагара, абри цәгьарак ҟалар, уадаҩрак ҟалар, Владислав ҳаихьчоит ҳәа убас сара сгәы иаанагон абри. Хәыҷқәа бзиа рымбои, супергеройцәа ҳҳәап абри, нас, аҳәаанырцә еицырдыруа. Убас еиԥш сара дызбон саныхәыҷыз. Убри ауп еиҳарак абри сгәаҿы иаанхаз, абри сгәалашәараҿ иаанхаз, есымша исгәалашәоит, џьара хҭыск аныҟало, Владислав Арӡынба ателехәаԥшрала данцәажәоз, ҳазегьы ателехәаԥшра ҳахәаԥшуан, убри ииҳәо ҳазыӡырҩуан, ииҳәо, нас ҳақәныҟәарц азыҳәан. Иҭабуп, Леуан, абра аинтерес ду зҵоу хҭыс еиҭеиҳәеит Леуан. Џьамбул, уара ухәыҷра шықәсқәа угәалашәозар акәхап, раԥхьаӡа акәны Владислав ихьӡ ануаҳаз, нас Владислав ихьӡ уара узы хаҭала иаанаго ҵакыс иамоу уазааҭгылар сҭахуп. Хымԥада, Леуан ишиҳәаз еиԥш, сара Владислав Григори-иԥа ихьӡ еиҳарак ианыздырыз аибашьра ауп, усҟан 6 шықәса схыҵуан. Аха Леуан ишиҳәаз еиԥш, абри фырхаҵак, иаҳҳәап, Нарҭаа рзыҳәаны Нарҭ Сасрыҟәа ишцәырҵыз еиԥш, аԥсуа жәлар зегьы ҳзы, убасҟатәи аамҭазы Владислав Григори-иԥа ихьӡ, хымԥада, уи сара исзеилкааӡомызт схәыҷын, аха абри Леуан игәаанагара сзааигәоуп, фырхаҵа ҳзыхьчаша, абри баагәараны иҳакәшаша ҳәа абас ҳазхәаԥшуаз иакәын. Лана Базҵара аҭак аҟаҵара егьымариоуп, егьыҟәдаҩуп, избанзар, Владислав Григори-иԥа дугозар, аӡә иҿы еизеит хаҵара, аԥсуаа ражәа алоуп, ахаҵа ихаҵа афырхаҵа ҳәа. Афырхаҵара, иара убасгьы аԥсуа иреиӷьу иҟазшьақәа зегьы. Уи аԥсуа имацара иакәым, Кавказ ҳаиашьа жәларқәа рзыҳәан, ижәдыруеит, ҿырԥшыга дуны дҟалеит, агәеила дуун. Уигьы машәырны иҟамлаӡеит, иара ԥсҭазааратә мҩала уи ирҵабыргит. Насгьы зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩԥс ду еиҳау ыҟамзар ҟалап. Ҳара иахьатәи аҿар насыԥ ҳамоуп, сгәанала, избанзар Владислав Арӡынба дызныз аамҭа ҳицын. Уи аганахьала зегьы иреиҵоу, даҽа шәышықәса уи зегьы иреиҵоу, иҳазхаша адоуҳамч агәаӷь ду ҳзанижьит ҳәа сгәы иаанагоит. Рада, бгәаанагара еилыскаар сҭахуп, иахьынӡаздыруа, бара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿгьы арҵаҩыс аус буеит, нас аҿарацәа рҿы аус бымоуп, ибдыруеит, иара Владислав ихьӡ аҿарацәа иабанӡардыруа? Владислав Григори-иԥа дзаԥсаҵәҟьази, дызусҭ, насгьы Аԥсны аҭоурых аҿы иара ихаҭара аҵакы инагӡаҵәҟьаны адырра ахәыҷқәа ракәым, аиҳабацәагьы ирзеилкааӡом макьана. Уи, са сгәанала, ашәышықәсақәа рышьҭахьоуп иаҳа еилкааны аҳәара анымариахо. Иахьа иара данынхоз аамҭаз ицынхози, даныҟаз аамҭазы иизи ҳзын аилкаара уадаҩуп. Иҭабуп, Денис, уаргьы абри азҵаара аҭак ҟауҵар сҭахуп, анаҩс иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Владислав Арӡынба ихьӡ хаҭала уара узы. Абри зны-зынла аинтервиуқәа ириҭоз авидеоархив аҟны уанахәаԥшуа, ибарҭоуп абри ауаҩ амчра имаз, уи ажәала иузымҳәо ҟалап. Жәаҳәарада, ҳара аԥсуа жәлар иҳақәшәоит убри аҩыза ауаҩы дахьҳамаз, акысгьы абасҟак иуадаҩыз аамҭа анҭагылаз ҳара ҳажәлар. Сгәы иаанагоит, убри иара ибӷа иқәҵаны ҳажәлар ахьнеигаз, иара илиршаз, уи ҳара ҳзыҳәан ҿырԥшыганы иҟазароуп. Иҭабуп, Денис, абраҟа иазгәоуҭеит иара Владислав Арӡынба дызлахәыз еиуеиԥшым аинтервиуқәа ҳанрыхәаԥшуа, иаҳбарҭоу рацәоуп ҳәа. Иазгәасҭарц сҭахуп, ҳдырраҭараҿы ус традициак аҳасабала иаԥшьганы иҳамоуп иара Владислав Арӡынба дызлахәыз еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа шәырбара, аиҿцәажәарақәа рцыԥҵәаха. Уажәы убас еиԥш иҟоу цыԥҵәахак ҳахәаԥшыр сҭахуп, анаҩс иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Ҽаџьарагьы саахьеит, арагьы араион аҿгьы зны-зынла убас ацәажәарақәа слымҳа аҟынӡа инеиуеит, убри аԥсуа бызшәа иабаҳҭаху, аԥсуа бызшәа ашкол ахь, аԥсуа школ ахь ҳашьҭоуп, ԥыҭҩык абри ирҵеит адемократиа азҵаарақәа, ари права человека рҳәеит, нас исҭахызар аурыс школ ахь сышьҭоит, исҭахызар аԥсуа школ ахь сышьҭоит, нас са усоуп сызхәыцуа, аԥсуа бызшәа ҳҭахымзар, изаҳҭаху иара Аԥсынтәыла? Ҳаԥсуоуп, ҳнапы знаҳҵои? Еилаҳхуеит. Избан акәзар, ажәлар цыԥхьаӡа абызшәа зегь раԥхьаӡа, иуҭаху ажәлар га, аԥхьаӡа зҵаарас игылоу абызшәоуп. Абызшәа зцәыӡыз ажәлар, уи жәларӡам. Уи иқәӡааит ауп иахьӡу. Ԥыҭҩык ус азхәыцуеит, Аԥсны Ахада аԥсуа бызшәа идырызароуп. Аԥсны Ахада иаамышьҭахь егьырҭгьы ԥыҭҩык ирдыррыз ауми? Избан? Уи аминистрцәа реилазаара ирҳәалароуп, урҭ ҽаџьара ирҳәалароуп. Ус, са усоуп, са ԥхьаҟа ишьҭоу усоуп. Аԥсуа бызшәа ззымдыруа уаҩы ахәыҷы ара иԥеиԥш ыҟаӡам, Аԥсынтәыла иҟаӡам аԥеиԥш. Усоуп, аамҭала. Уи шәазхәыцла. Нас иахьагьы ҳаиҿцәажәара ԥсышәалоуп ишымҩаԥысуа, аха убас шакәугьы аҳәынҭқарраҿы абызшәа апроблема даараӡа иҵарны иқәгылоу апроблемақәа ируакуп. Апроблемақәа егьырҭ зегьы ирыԥхьагылоуп ҳәа ҳҳәар ҟалоит. Ари азҵаара зегь раԥхьа инаргыланы афилолог лахь исымҭирц иашамхозар акәхап. Рада, бгәанала, Владислав Григори-иԥа иуасиаҭ абанӡанаҳагӡеи, изеиԥшроу иахьазы ҳҭагылазаашьа, насгьы абызшәа апроблема аӡбара азыҳәан иарбан мҩақәоу иазыԥшаатәу? Лана, ари асиужет ҳанахәаԥшуаз уажәы, убри аҩыза агәаанагара сызцәырҵит, абри иахьа иҳәошәа. Избанзар, иҟаҵо шыҟоугьы аҭагылазаашьа аҽаԥсанамхызшәоуп ишыҟоу. Абызшәа, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа уадаҩаҿ ишыҟаз иаанханы иҟоуп. Иҟоуп даҽа интервиук Владислав Арӡынба итәы, Ҭали Џьапуаԥҳа дирцәажәон аԥсуа школ иазкны. Иара убраҟа ус иҳәоит, ахарџь иалацәажәоит аԥсуа бызшәа ашьҭыхразын, иаҭаху аконституциа аҟны абызшәа аԥсуа бызшәоуп ҳәа иарбоуп, аха аҩаӡараҟны ашьҭыхразын ахарџь аҭахуп ҳәа дҵаауеит. Иара ус леиҳәеит, аԥсуа бызшәа есымша ахарџь, ахарџь ҳҳәоит, иҳәеит, уи зҭахым роуп изҳәо. Ани аби рыхшара ԥсышәала рацәажәара азыҳәан убригьы ахарџь аҭахума ҳәа дҵаауеит. Ҳара ҳнап иаку зынӡа маҷгьы аҟаҵара ҳҭахӡам. Аҳәынҭқарра иауалуп, аҳәынҭқарра иахәҭоуп, аха аҳәынҭқарра ҟанаҵаанӡа ҳәангьы ҳаԥшыр, аҭагылазаашьа зынӡагьы аҽаԥсахӡом. Ҳара ҳҳәынҭқарра иалшогьы ыҟоуп, иахәҭаны иҟанамҵогьы ыҟоуп. Аха аҳәынҭқарра мацара ҳазыԥшыр, ҳара ҳазегьы иҟалашагь ҟалаат ҳәа уаҳа ҳамыхәаԥшыр, ҳбызшәа есыҽны иҳампыҵҟәрааны ицошәа сгәы иабоит. Аҭагылазаашьа шыуадаҩыз иаанхоит иахьагьы. Уажәы аҭагылазаашьа еиҳа еицәахеит ҳҳәар ҳалшома, мамзаргьы ишыҟац иҟоуп ҳәа? Нас, аиашазы, еиуеиԥшым архивтә кадрқәа ҳахьрыхәаԥшуа, иаҳбаратәы ҳаҟоуп аԥсуа бызшәа апроблема иахьа ицәырҵыз проблеманы ишыҟам. Уи есымшагьы аҭыԥ аман, аибашьра аԥхьагьы, аибашьра аамышьҭахьгьы. Аха абри аиҿырԥшрак аҳасабала ҳазнеиуазар, иҟаз аасҭа ҳаицәахо, мамзаргьы аихарахь мҩақәак алхны ԥхьаҟа ҳцо? Аибашьра ашьҭахь, ишдыру еиԥш, аурбанизациа апроцессқәа ицоз ақыҭа аҟынтәи ақалақь ахь ииасыз, ақыҭа ауааԥсыра, Аԥсны иқәынхоз, шамахамзар ԥсышәала имцәажәо аӡәык-ҩыџьак рыда ыҟаӡамызт. Убри азын аҭагылазаашьа иаҳа хәыҷык еиӷьзар ҟаларын. Аха уи аахижьҭеи 20 шықәса иреиҳаны ицеит. Уи абиԥара ирхылҵыз абиԥара, убарҭ рҟын аҭагылазаашьа иаҳа иуадаҩушәа сгәы иабон. Аха ҽазныкгьы исҳәоит, уи са схатә гәаанагароуп. Аха убри инамаданы зыхдырра еиҳау, зыхдырра ҳараку ауааԥсырагьы шыҟоу ҳәатәуп, избанзар зегь хьаас иркӡам рбызшәа, зегь гәыгәҭажьуп, егьуп ҳәангьы уа уаауп, ҳаԥсит, ҳанҵәеит ҳәангьы аҳәара сҭахӡам. Са сгәы иаанагоит, иахьа акәымзаргьы уаҵәы абызшәа иаҭаххо аҩаӡара ишьҭыхны иҟалап ҳәаны аҳәынҭқарра ахадара рҟынтәигьы, ҳауаажәлар рҟынтәигьы, избанзар абызшәа шԥаҟоу, иара аӡәы иҳәеит ҳәангьы иузҵаӡом, агәахәара уоуроуп, аха иара агәахәара уоурц азыҳәангьы аҭахра ыҟазароуп. Аилкаара ыҟазароуп абри зыхшара абызшәа рзымҵар, нас ихьызҳахоит аҳәынҭқарраҿы ауаажәлар иахьрылагылоу лахь роуеит, ирцәыуадаҩхоит русураҟын, рҵараҟын, уҳәа убас егьырҭгьы. Убри зегьы аимадарақәа анаҟалалак, нас аԥхьаҟа ацара иаҳа имариахоит. Леуан, уа уахь исымоуп азҵаара, аҵеи изҳауеит шәҭаацәараҿы. Уара угәанала, иабанӡа хадоу ахшара абызшәа дырҵара. Насгьы абри аԥсуа бызшәа, ахатәы бызшәа рҵара уара узы хаҭала иарбан ҭыԥу иааннакыло абри азҵаара? Ара хәыҷык инарҭбаан салацәажәар сҭахуп абри азҵаара, избанзар ганкахьала убри ахырхарҭалагьы аус зуеит ҳәа уҳәар ҟалоит. Изгәасҭарц исҭаху, ара даараӡа инҭкааны иҳәеит Владислав Григори-иԥа аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷы изыҳәан, ауаҩы изыҳәан абри атәылаҿы, абри аԥсадгьыл аҿы аҭыԥ ҟамло убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалар алшоит ҳәа. Иашазы ҳалацәажәозар абызшәа аиқәырхара азҵаара, иазгәаҭатәуп иҟоу ахырхарҭақәа шмаҷым. Урҭ ируакуп уажәы иаагозар аметодика ҿыцқәа. Иашақәа аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа маҷк еиӷьзар ҟаларын, избанзар аԥсшәа здыруаз рхыԥхьаӡара маҷк еиҳазар, еиҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, аха уажәазы иҟоуп аметодика ҿыцқәа, ухы иархәаны идурҵозароуп абызшәа, мамзар алҵшәа иуӡом. Сгәаныла, аҩны-ҩныҵҟа мацара иалыршахаӡом уажәтәи аԥсҭазаараҿы абызшәа рҵара. Уи зыхҟьо амзызқәа рацәоуп. Урҭ ируакуп, иҟоуп аҭаацәарақәа аԥсшәа ахьырзымдыруа. Иаҳҳәап, ани аби, мамзар андуи абдуи аԥсшәа рзымдыруазар, изларыдуҵои урҭ аҭаацәарақәа рхәыҷқәа абызшәа дырҵара? Уи акы. Ҩба, иара аамҭа аҽарццакуеит. Усҟан иҟаз аҭагылазаашьа уажәы иаҿурԥшыртә иҟаӡам. Убри инамаданы, еиҳарак абри аҳәынҭқарра ауп изуалу, хымԥада. Аҳәынҭқарра анаҳҳәа, уи иаанагаӡом аҳәынҭқарра ахада, мамзар аминистрра, мамзар жәлар реизара. Аҳәынҭқарра зшьақәзыргыло ауаажәлар зегь ҳауп. Убри ауаажәлар зегьы ҳазхәыцроуп, ҳазнеироуп, иарбан мҩоу иалхтәу, мамзар иарбан мҩақәоу иалхтәу. Избанзар амҩақәа еиуеиԥшымзар ҟалоит, еиуеиԥшымзар ҟалоит иара агәаанагарақәа, аметодикақәа, убырҭ рызегьы ҳхы иаҳархәароуп. Уажәы ҳазааҭгылозар адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьа, мамзаргьы арҭ ажәларқәа абри азҵаара шырыӡбоз, иҟан аҿырԥштәқәа, иаҳагьы иахьыуадаҩыз аҭагылазаашьа, аха рбызшәа дырхынҳәит. Уи иаанаго аҳәынҭқарра рҟынтәи, мамзар ажәлар рҟынтәи иҟазароуп убри аҩыза агәаӷьра, иҟазароуп убри аҩыза аҭахра, абри аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара, аиқәырхара, ԥхьаҟагара. Убри азы ҳҳәароуп ҳара, абыржәы абра ишышәырбаз еиԥш, Владислав Григори-иԥа иҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит, иаҳҳәап, ауаҩы Аԥсны дынхозар, идыруазароуп аԥсуа бызшәа. Убри аҩыза аԥҟарра шьақәҳаргылароуп, ишьақәҳарӷәӷәароуп. Анаҩс, убри аԥҟарра аԥсҭазаара аларҵәара азыҳәаны иаԥҵатәуп аҭагылазаашьақәа. Убас ауп сара сгәы ишаанаго. Егьыс аҭаацәатәы уҳәозар, нас ԥсышәала ицәажәалатәуп, хымԥада, сара нас схәыҷы аахыс аԥсшәоуп исаҳауаз ҳаҩнаҭаҿы, убыс лафшәа исҳәоит, абри ҳаҭцқәа, аҩны иҟоу нас аҭцқәа, абри даҽа бызшәак раҳар ирзеилкааӡом ҳәа. Убыс иаԥхьатәуп аҭагылазаашьа иҟазар уҩыза алшара, даҽа бызшәак рзеилымкаауа абри аҭыӡқәа. Егьыс шаҟа бызшәа идыруа ахәыҷы, уи аҵарауаа иазгәарҭахьеит, шаҟа бызшәа идыруа аҟара, убысҟаара ихшыҩ иаҳагьы еиӷьны аус ауеит, убысҟаара иара игәабзиара иацхраауеит, иҟоуп нас агәаанагарақәа иабарҭаху абызшәа егьи ҳәа, аха ҩбызшәак роума, хбызшәак роума, шаҟа узирҵо ахәыҷы, убысҟаара ибзиоуп. Аԥсшәа злабзиоу, аҵыхәтәантәи исҳәарц исҭаху, аԥсшәа аниҵа ахәыҷы, уаҳа џьара ԥынгыла иоуӡом егьырҭ абызшәақәа рҵараҿы, избанзар ашьҭыбжьқәа зегь шьҭикаауеит, ирласны илшоит англыз бызшәоума, мамзар атәым бызшәақәа рышьҭыхра. Иҭабуп, Џьамбул, угәаанагара еилыскаар сҭахуп абри атемала. Абри ҳазхәаԥшуаз авидеонҵамҭа ацыԥҵәаха анҭаҩыз аамҭа, иахьатәи аамҭа иаҿҳарԥшуазар абызшәа аҭагылазаашьа, абызшәа апроблема амҽхак еиҳагьы иҭбаахама, мамзаргьы ишыҟац иаанхама? Зны-зынла амцқәа алацәажәошәа збоит, ҳбызшәа аӡеит, ҳажәлар ԥеиԥш рымаӡам, уи аганахьала иҳацәцеит, 10 шықәса, 20 шықәса рышьҭахь абызшәа зҳәо даҳмоур ауеит ҳәа убас еиԥш ианцәажәо, сгәы иаанагоит уи иаҳагьы иахәаԥшуа ргәы канажьуеит. Уи иалацәажәо бзиак иҳәошәа игәы иабоит, игәы былуеит, иашоуп, аха иахәаԥшуа рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳауп. Убри аганахьала ргәы акажьра аҭахӡам. Исҳәарц исҭаху ари азҵаара, сара аҭоурых аганахьала сызнеирц сҭахуп, избанзар, ачымазаҩ ихьуа шьақәыргылароуп, насгьы бзызс иҟалеи убри ихьуа зыхҟьаз. Ҭоурыхла иугозар, ари иҵаулоу зҵаароуп, аҵыхәтәантәи 150, 160 шықәса ирылагӡаны ҳалфавит фынтә аҽаԥсаххьеит. Аригьы иҵаулоу зҵаароуп, еихушозар, абиԥарацыԥхьаӡа иҿыцу алфавит алаҵара рҵон. Уи сагәылаларц сҭахым инарҭбааны, аха убригьы аҵарадырреи ажәлар рыхдырреи иаԥырхагахон. Убригьы ҳдыруазароуп. Иибахаз ааигәа статистикак сԥыхьашәеит, даараӡа узырхәыцуа, насгьы узырҳәо. Иахьынӡаиаша сыздырам, аха 124 нызқьҩык инарзынаԥшуа иахьа ақалақьқәа рҿы инхоит. Рада уажәраанӡа далацәажәон аурбанизациа ҳәа. Ақалақь ԥсҭазаареи ақыҭа ԥсҭазаареи еиҿҳарԥшуазар, сгәаанагароуп, исҳәо гха сыхьуазаргьы, аԥсуа ицивилизациа, аԥсуа иҳәынҭқарра, аԥсуа ихдырра шьагәыҭс иамоу ақыҭоуп. Ақыҭа аныԥсыҽхалак, ахдыррагьы ԥсыҽхоит, абызшәагьы иагхоит, аԥсуарагьы ҭшәаауеит. Иаанхаз 130 нызқьҩык инарзынаԥш, еиҳараӡак инхоит ақыҭақәа рҿы. Аха абри абаланс ҳанахәаԥшлак, еиҟарахеит. Уи шәарҭароуп. Уи иуанаҳәо даараӡа ирацәоуп. Иамышәх, иаҳҳәап, иахышәх аҵысабжьы изышәаҳәома? Мап. Ажәларгьы убысоуп. Ажәлар рыԥсырҭа ахьыҟоу рыхдырра, иара убас рбызшәа. Ара уажәраанӡа сҩыза иҳәон, абызшәа заҟа удыруа убриаҟара ибзиоуп, хымԥада, иахьа адунеи аҿы иҟоу абызшәақәа егьагьы удыруамызт. 17 бызшәа инарзынаԥшуа издыруаз академик Маар убас еиԥш ҟәышрак иҳәеит. Ауаҩы ҩба-хԥа бызшәа иреиҳаны ианидырлак, данцәажәо, ихшыҩ аҿы ареволиуциа ҟалоит, ихшыҩ азганқәа дара-дара еиҿагылоит. Ауаҩы ибызшәа ибз иқәххуа аԥхьа ахшыҩоуп ихәыцуа. Анаҩсоуп абз аныҭҟьо, зны-зынла иааҳәны иҟалагәышьоит, аха убри Маар ииашаны изгәеиҭеит. Ҳара ҳанцәажәо иахьа, схаҭа схазы исҳәоит, ажәа аурысшәа налаҳҵоуп. Уи зыхҟьои? Ҩаԥхьа ҳааиуеит Маар ииҳәаз. Хымԥада, ҳара иахьа адунеи, Ермолаи Кьасыгә-иԥа Аџьынџьал убас еиԥш ҟәышрак иҳәеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳхатәы бызшәа ҳдыруазароуп, нас егьырҭ абызшәақәа, аурыс бызшәа, иара убас англыз бызшәа, избанзар, англыз бызшәа иахьа ижәдыруеит, амҽхак еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Уи аганахьала, Лана, иахьатәи ҳҭагылазаашьа ҳахәаԥшуазар, агәкажьра иаԥсам, аха агәҽанызаара аҭахуп. Уи абызшәадырҩцәа уи знапы алаку еиҳа аҭак шәҭозар акәхап. Аха ҽазнык исҳәоит, ҳазхьаԥшлароуп ҳҭоурых. Убри иахьынтә иаауа, убри анҭаҳҵаалак, нас ара иҟоуп даҽакгьы, амилаҭ еилаԥсара. Иуҭахы-иуҭахым иузацәцаӡом. Убригьы хшыҩс шьҭаҳгалароуп. Азнагашьа ҳақәшәароуп, аилыркаашьа. Амеханизмқәа ара ирылацәажәан, 13 шықәса еиҳауп шьҭа азакәан рыдыркылеижьҭеи. Ҟәышк иҳәахьан, аҳәынҭқарраҿы, аҳәынҭқарра ҭшәаауа ианалагалак, азакәанқәа рацәахоит. Убри амҩахь ҳаиасырц сҭахым, ахдырра аарԥштәуп. Иҭабуп, Џьамбул, аҭак азы, ҳәарада, ари атема амҽхак ҭбаауп, аха иара мацара иазаҳкыр сҭахӡам иахьатәи ҳаицәажәара, убри аҟынтә даҽа видеонҵамҭак ҳахәаԥшыр сҭахуп, анаҩс ҳдырраҭара иацаҳҵоит. Ҳара Ҳара ақыҭақәа рҿы ҳахәаԥшыр, зны сара уи ҵас ирысҭоит, комиссиа сырхиоит, ҳахәаԥшыр ҳҭахуп, шаҟаҩык аԥсуаа абри ахьынӡанаӡаауаз Аԥсынтәыла, шаҟаҩык аԥсуаа аҳәса аазымгаз, аҳәса хаҵа имцахьоу шаҟаҩык ҳара иҳамоу. Проблема дуӡӡоуп ҳара ҳзыҳәан. Ас ара ҳҿиозар, нас еснагь, нас иҳаԥхьаӡалап, аӡәы дрымԥхьаӡаӡеит рҳәеит, абри днырыԥхьаӡоз аӡәы заҵәык даанхеит рҳәеит. Ус аӡәы иаҳишьызар, ҳа ҳрацәахароуп. Шәахәаԥшы, аамҭала сара аспирантура санҭаз, шықәси бжаки Ҟарачк ҳаицыҩнан. Ҟарачк. Уажәы иара дпрофессоруп, уа аус иуеит, ҳаҩызцәоуп, ҳара дсҩызоуп сара. Убарҭ усҟан 120 нызқь ыҟан. Аԥсуаа раҟара иҟан. Уажәы шаҟаҩык ыҟада? 200 нызқь иреиҳауп. Абар, ҳара вообще ақырҭцәа рҿы проблема ҳауазма ҳара ҳрацәазар? Мамоу, закә проблема ҳауаз? Ҳара ара Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо аԥсуа нхозар, закә проблема ҳара иҳамаз? Егьи проблема ҳамаӡамызт. Нас убри азҵаарак зегь раԥхьаӡа игылоуп, убри ҳаӡбар ҟамлаӡои? Шәарҭ аиҳабацәагьы хәыҷык ацхыраара ҟашәҵа, избан акәзар, аҳәса напхаҵа, аӡӷабцәа хаҵа имцозар, ус иаанхозар, егьырҭ аҳәса аарымгозар, 40 ихыҵаны, 50 ихыҵны, нас ԥҳәыс дааигозар, оо, ахәыҷқәа ирацәаӡаны иауеит. 25 шықәса ушаарҭыслак, актуалра зцу темоуп уажәы Владислав Григори-иԥа иқәгылара аҟынтәи ҳазхәаԥшуаз. Аиашазы, ари атема егьа лафшақә ҳазнеиуазаргьы, акыр зҵазкуа темоуп. Уаҟа Владислав Григори-иԥа иазгәеиҭеит, еиҳагьы ҳрацәазҭгьы, аӡәгьы ҳаицәымшәо ҳҟалон, ҳааигәа аӡәгьы дагьааиӡомызт ҳәа. Адемографиа атема еиуеиԥшым, нас, аганахьала уазнеир ҟалоит, иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала амзызқәа ари аҭагылазаашьа иахьа уажәраанӡа арҽеира зҳалымшац. Фарид, угәаанагара еилыскаар сҭахуп, иахьатәи аамҭазы абри апроблема аӡбара азыҳәан, иара аӡбара ҳазымҭо арбану? Иарбану, иаҳҳәап, аҿарацәа ирԥырхагоу аҭаацәара аԥҵара, мамзар. Хымԥада, Владислав Арӡынба араҟа уажә ҳазхәаԥшуаз аролик аҟны дызлацәажәоз апроблема иахьа уажәраанӡагьы актуалра амоуп. Иахьа уажәраанӡагьы актуалра амоуп. Ԥаса ҳазхәаԥшуазгьы ахыла салагар сҭахуп, абызшәа аганахьала, уигьы иахьа уажәраанӡа актуалра шамац иамоуп. Хымԥада, арҭ аҩ-проблемакгьы, аҵарауаҩ ду дызхцәажәоз абызшәеи, адемографиа проблемеи иахьа уажәраанӡа ҳара аԥсуаа ишахәҭоу иҳазҳәаақәымҵаӡеит. Арыцҳара, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ижәдыруеит, ҳажәлар кыргьы аԥсҭазаара икыднаҟьеит, ҳара ҳажәлар ианакәызаалакгьы аӡыблара иалагылан. Кыр аамҭа икыднаҟьахьан, кыр аԥсҭазаара икыднаҟьеит, ижәдыруеит, ҳажәлар амҳаџьырра ду рхыргеит, раӷьырак, ҳара ҳмилаҭ раӷьырак, 100 000, 300 000, 500 000 рҟынӡа аҳәаанырцә атәым жәҩан аҵаҟа инеит. Убарҭ апроблемақәа зегьы иаҳныԥшит. Уи ауп иахьагьы, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан иҳамоу арыцҳара адемографиа аганахьала, ара ԥаса Џьамбул данцәажәоз иҳәеит, ҳара ҳажәлар рҭоурых нысымҩаҟны ирхыргаз иахьа анырра ӷәӷәа ҟарҵоит. Араҟа данцәажәоз, ижәбазар акәхап, Владислав иҳәоит, ҳара иаҳмоур акәын убри аҩыза апроблема, ақырҭқәеи ҳареи ҳабжьара иҟалаӡомызт убри аҩыза арыцҳара, ҳара аԥсуаа хыԥхьаӡарала ҳаиҳаны ҳаҟазҭгьы, избан акәзар, амчра, хыԥхьаӡара даараӡа акраҵанакуан. Хымԥада, Лана иҭҳәаз изҳалымшеи, ҳара аԥсуаа 27 шықәса ҵит ҳдемографиа ашьҭыхра. Араҟа амзызқәа рацәоуп. Араҟа раԥхьаӡа иргылан сара иазгәасҭарц исҭаху. Ҳара акыр аԥсуа қыҭақәа рҿы аус ҳаухьеит, аус ахьызуа аԥсуа ҭҵаарадырратә институт, афольклор-етнографиатә експедициа ҳҽалархәны. Амзызқәа рацәоуп, раԥхьаӡа иргыланы изыхҟьои ҭаацәара алҩара, амамзаара. Амамзаара даараӡа акрызҵазкуа факторуп, избан акәзар, иҟоуп аҭаацәара дуқәа, хшара рацәа ахьыҟоу. Хшара рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа еиҵыҵ иҟазароуп рынхарҭа ҭыԥ, еиқәшәазароуп рынхарҭа ҭыԥқәа рыла. Иҟоуп, сара издыруеит, даараӡа ирацәоуп аԥсуа ҭаацәарақәа, иаҳҳәап, хәҩык, фҩык аҷкәынцәа ахьыҟоу, аха ирымаӡам урҭ рҩыза ԥшара, иаҳҳәап, хазы аганқәа ҿыцны даҽа џьара итәхарц азыҳәан. Уи акәхап ҳара ҳдемографиа згәырӷьац. Иҭабуп, Фарид, еилыскааит угәаанагара. Денис, угәанала абри апроблема аӡбара азыҳәан иҟаҵатәу иаарласны иара иазгәаҳҭаран иҟоу џьара шьаҿақәак? Иауадаҩра иҟоуп, ус шықәсык, шықәсала узыӡбаӡом, жәаҳәарада. Ара иаҭахуп уи ас ишьақәыргылоу программа. Наҟ ԥхьаҟа схәыцроуп убри ауадаҩра шыиашатәу иҟаҳҵаша. Иахьа исзызкуа ала, ус араӡәгьы инапы алакӡам, иаша уҳәар. Иахьа зегь ус ишыҟоу иаанҳажьит, ус џьарак ҟалап ҳәа ҳшыҟоу. Ус иалӡом. Нас уи адагьы ҳа ҳгәыӷуеит абри Ҭырқәтәыла иҟоума, Урыстәыла иҟоума, даҽа ҳәынҭқарраҟны иҟоума, абыргьы. Уи сақәшаҳаҭуп сара, нас, алшара ахьынӡаҟоу иргьежьтәуп, аха урҭ иахьагь уа иахьынхо рыԥсҭазаара еиҳа еиӷьуп ара Аԥсны иаҵкыс. Ауаҩы дуаҩуп, ауаҩы аԥсабара убыс иҟоуп, еиҳа еиӷьу анхара иҭахуп. Сара издыруа аӡәы игәаанагара даҽакала иҟазар ауеит, аха урҭ арахь ирхынҳәып Аԥсныҟа. Са иахьа уи ашьҭахь, иахьа Аԥсны аекономика, атехникатә аргылақәа, уи азҵаара аӡбара даараӡа ҳзуадаҩхоит, даараӡа. Убри азыҳәаны даараӡа ҳуашәшәыра нхоуп, убриоуп аԥсуа ҳахьмаҷу азыҳәан, иахьа ҳауадаҩрақәа бжакы убри иахылҿиаауеит. Иахьатәи адырраҭара аназҳархиоз, нас ҳаамҭа иақәшәо актуалра зцу атемақәа ҳрышьҭан еиҳараӡак. Даҽа видеонҵамҭак ацыԥҵәаха иаамҭоуп уажәы, ҳахәаԥшыр сҭахуп, анаҩс иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Апроблемақәа иҳамоу даараӡа абас иудеины са исыԥхьаӡоит абри анаркоманиа аганахь. Уи ԥыхьагьы иахьа ицәырымҵит уи. Уи аибашьра ҟалаанӡагьы даараӡа проблема дуун иҳан, аха уи азҵаара абас ҳабжьы рдуны ҳахцәажәаӡомызт. Избан акәзар, ирҵәахуан, ицәырыргоӡомызт, аха аибашьра ашьҭахь иаҳагьы иуадаҩхеит уи, иаҳагьы иуадаҩхеит. Ара ак ӡбатәуп, избан акәзар, дара цәгьала ирацәахеит. Насгьы ахәышәтәырҭақәа ирықәло иалагеит. Уи ахәышәтәырҭақәа рыхьчара ҳара амч ҳамоуп, иаҳхьчар ҟалоит. Бџьарлагьы иааир, бџьарлагьы ҳрацәажәар ҟалоит, уи иҟаҳҵоит, аха уи аамышьҭахь дара уи, нас, шәымбои, ари чымазароуп. Ари чымазарақәа иҟоу зегьы иреицәоу чымазароуп. Ара хәышәтәырҭак ԥшаатәуп, уаҩҵас абри егьырҭ аҳәынҭқарра рҿы ишыҟарҵо, ахәышәтәырҭагьы аҭахуп дара рзыҳәан. Иҟаҵатәуп уи, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳабжьы рдуны зыӡбахә ҳамҳәо апроблема ҳәа азгәеиҭеит, аха иахьатәи аамҭазы ҳабжьы рдуны аӡбахә ҳҳәаӡом ҳәа сҳәар сылшаӡом, избанзар, ари зымҽхак ҭбаахаз проблеманы иҟалеит. Аҵыхәтәантәи, нас, иара аибашьра ашьҭахь Владислав Григори-иԥа зыӡбахә имаз абри ахәышәтәырҭагьы ыҟоуп, аха апроблема шыҟац иаанхоит, амҽхакгьы еиҳа аҽарҭбаауеит умҳәозар, еиҳа аҭагылазаашьа еиӷьхаӡом. Еилыскаар сҭахуп шәгәаанагара, абри, нас, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылара, иара абри ауадаҩра апроблема иҟоу аҿар еиҳараӡак ирызцәырызго арбану? Усда иахьынхо аума, мамзаргьы имодахеит ҳҳәар ҟалома, ма аибашьра иаҳзаанагаз акы акәны иҟоума абри аҭагылазаашьа? Леуан, уа ула ҳалагар сҭахуп. Сгәаанагарала уи апроблема ҩ-хәҭакны ишакуп. Актәи ахәҭа уи ачымазацәа ҳәа зыӡбахә иҳәаз Владислав Григори-иԥа, урҭ хымԥада ихәышәтәуп, аха уигьы азнеишьа амоуп, уи адунеи аҿы еиуеиԥшым иҟоуп апрактикақәа. Уи ганкахьала аҩбатәи азҵаара уи абри анаркотикатә маҭәашьарқәа Аԥсныҟа раагара, убри ҵыхәаԥҵәара аҭара. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы еиуеиԥшым аресурсқәа рхы иаадырхәоит, уажәы иаазго аинтернет рхы иадырхәоит, ауаҩы дубаӡом, дуаҳаӡом, уи иуадаҩхеит урҭ рыԥшаара иаазго, аха иаҳдыруеит иара убасгьы апандемиа иахҟьаны хәыҷык ишыуадаҩхаз маҭәашьарқәа Аԥсныҟа раагара. Уи иаҳнарбоит аҳәаақәа, ирацәаӡам аҳәаақәа иҳамоу, ҳәынҭқарра хәыҷуп, убарҭ аҳәаақәа ихәҭоу ахылаԥшра рыҭатәуп, хымԥада. Нас ашьауӷа иақәыршәатәуп, аха уи са исҳәоит, иақәыршәатәуп, иҟаҵатәуп, иадгылатәуп, аха уи цәажәараҿы иаанхоит. Ара Владислав Григори-иԥа ус иҳәеит, ҳабжьы ҭганы иаҳҳәаӡом, аха уажәтәи аамҭазы, иашаны изгәаԥхеит, ҳабжьы ҭганы иаҳҳәоит, аха ацәажәарақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, аус маҷуп. Ус иаугозар, иара апроблема аӡбара изгәаҭатәуп адунеи аҿы иҟоу иреиӷьу апрактикақәа, ишысҳәаз еиԥш, раԥхьа иргыланы ихшатәуп, ачымазацәа хәышәтәтәуп, азакәан еилазго ашьауӷа иақәыршәатәуп. Убарҭ рыҩ-хырхарҭак рыла, сгәаанагарала, макьана алҵшәа бзиақәа ҳамаӡам. Анаҩс, хымԥада, аҿар ҳарылацәажәозар, аҿар ирыдгылатәуп даҽа мҩақәак, даҽакы рхы ахьаадырԥшыша, аспорт, иаҳдыруеит, адоуҳа, акультура, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҿар ирымазар рхы дырҿиаратә еиԥш аҩыза аҭагылазаашьа иацәхьаҵуеит, хымԥада, анаркотикатә маҭәашьарқәа. Аха уи, иашаз абыржәы абас ефирк иалагӡаны, 2-3 минуҭ ирылагӡаны узлацәажәо, уалацәажәаны џьара мҩак аԥшаара уадаҩуп. Иугозар, нас ихсыркәшоит сажәа. Иугозар, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, зыӡбахә сҳәаз ахырхарҭақәа зегь рыла аус даара ихьысҳаны иаҳауеит. Уи, нас, сара исымҳәаргьы шәара ижәдыруеит ибзианы. Ҳазхәаԥшуаз авидеонҵамҭа ацыԥҵәаха, иахьынӡаздыруа, аибашьра ашьҭахь еиҭаҩыз цыԥҵәахуп. Усҟан Владислав Григори-иԥа иазгәеиҭеит ари иҳамоу апроблемақәа зегь раасҭа, нас, зегь раԥхьа инаргыланы, зегь раԥхьа иҳаргылара иҳалшо проблемоуп ҳәа. Уиижьҭеи кыр шықәса ҵит, аха апроблема шыҟац иаанхоит, аҭагылазаашьа ишысҳәаз еиԥш еицәамхозар еиӷьхаӡом. Фарид, угәаанагара еилыскаар сҭахуп, избан иахьа уажәраанӡа ари апроблема аӡбаразы амҩа заҳзалымхыз? Иҟаҵатәуи? Иҳагхаз арбану? Ари милаҭ трагедиоуп. Ихьанҭоуп ари ажәа аҳәара, аха уи ҵабыргуп. Избан акәзар, ҳара аԥаса ҳазлацәажәозгьы араҟа ижәдыруеит адемографиа проблема. Иара адемографиа проблемагь зхылҿиаауа ари арыцҳара ами, избан акәзар, наркотикатә маҭәашьарқәа зыдызкыло ауаҩы, уи игәабзиара асҭанатә, уи иԥсихологиа шьақәҟьоит, дычмазаҩуп, уи дыхәшәтәуп. Изҳахьеи, избан изыҟалеи убри аҩыза арыцҳара, изҳадаҳкылеи аԥсуаа аҵыхәтәантәи аамҭазы? Сара сгәаанагарала, ари азҵаара ус ҩ-минуҭк ала иааинырслан аҭак аҟаҵара сцәыуадаҩуп, аиаша азыҳәан, избан акәзар ари апроблема ду, милаҭ трагедиа аӡбара азыҳәан иааԥхьатәуп еиуеиԥшым амчрақәа. Раԥхьаӡа иргыланы, ҳара ҳҳәынҭқарра захьӡу аслужбақәа ыҟоуп, ижәдыруеит, иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, ари иахцәажәахьеит, сара исҳәаанӡагь, ҳара иаҳҳәаанӡагь ирҳәахьан, ари краамҭа ҵуеит, ирҳәоижьҭеи ари апроблема. Изкуп аус ахь. Уаҩы дыннакылароуп, ма уаҳа дыннакылароуп, мамзар азакәан днакылароуп. Сара сгәаанагарала, иҟоуп ауаа, шәаргьы ибзианы ижәдыруеит, иаҳҳәап, аҩыза апроблема змоу ара абдараҳәеи жәахазна данықәгылоз, телехәаԥшрала далацәажәон, ауахәамахь инеиуа ауаа, уаҟа ус ргәы иаанагоит, уаҟа еиҳа ирыхәап, уаҟа уи ирымоу арыцҳара аҟынтә иалнахып ҳәа ихәыцуа ауаа ыҟоуп. Ус иҟоу ауаа маҷым, аиаша азыҳәан, урҭ ирыцхраауп, урҭ алдатәуп, урҭ дара рхала ирҭахуп ҳәа апроблема алҵит. Убри аҟынтә иҟазароуп, егьысҳәоит, уи аус адызуло системала еиқәшәо институт, убарҭ ачымазцәа зыхәшәтәуа, иалызҵо. Избан акәзар, сара убыржәаатәыкьа иара хкык аҿы аус ҳуан, материал еидаҳкылон. Убраҟа рыхьӡ сҳәом, џьоукы срыҿцәажәон. Убыс сарҳәеит аҩызцәа, значит, иҟоуп аҷкәынцәа наркотикатә маҭәашьарқәа зыдызкыло. Уи ҳара ҳзын чымазара дууп, уи ҳара ҳзын трагедиа дууп ҳәа рхала ирҳәоит. Ҳара иаҳҭахым, ҳара иаҳҭахуп ҳалҳархарц, ҳажьырц, аха иауам. Убри убыс иҟоу ауаа ирыцхраатәуп, ирыхәтәуп, ара ԥаса ишышәҳәаз еиԥш, азакәан рыхәҭатәуп. Ихәшәтәу ауаҩы дыхәшәтәуп, иаазго уи ажәлар атрагедиа рылазҵо ауаҩы, уи знапы алаку дахьырхәуп. Иҭабуп, иҟоуп агәаанагара, еиҳараӡак аиҳабацәа рҟынтә илассы-лассы иҳаҳалоит, ари апроблема зыхҟьо зегь раԥхьа инаргыланы аҿар усда иахьынхо азыҳәаноуп ҳәа. Денис, уақәшаҳаҭума ас еиԥш иҟоу агәаанагара уара? Жәаҳәарада, нас, уи уаҩыза ауадаҩрагьы иҟаҵәҟьоуп. Ааи, уақәшаҳаҭхар ауеит, нас, избан акәзар, аҿар ус зымуа аҩны итәоуп, иҟарҵо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Нас хәыҷ-хәыҷла, хәыҷ-хәыҷла арҩашьага рыдыркылар аҭагылазаашьа ахь иаалыргалоит маҷ-маҷ. Аха ҳара иаҳҳәоит, абри азҵаара ӡбатәуп, иҟаҵатәу рацәоуп, аха ара иуадаҩрак ауп. Актәи Аԥсны транзитла арҩашьагақәа алсны ицоит. Қарҭынтәи, Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаауеит, нас наҟ идәықәырҵоит. Уи зауадаҩрақәоуп, имаҷым статиақәа ҩуп аинтернет аҟны, изҭаху даԥхьар ауеит. Уи акы. Ҩба, жәаҳәарада ара иҟоуп ауаа, абри иаарҭ иуҳәозар, ҳажәлар зшьуа, миллионла аԥра алаҳҵо. Ҳҿар абас арҩашьыга ахьрыларҵо иахҟьаны. Макьана уи иагәылоу ҳәа аӡәгьы дызбаӡом. Убри иалагатәуп раԥхьаӡа, ажәа ҳәаҵәҟьозар. Уи нас иашоуп, ара сҩызцәа рҳәон, нас хәышәтәуп, ари ихәышәтәуп, ауаа рацәоуп. Даара шәасҳәара ҳҭахуп ҳәа ыҟоуп. Зны-зынла сацәажәоит, уи знапы алаку ауаагьы ргәы џьоук. Даараӡа усқәа цәыргақәҵашьа ҳәа сыҟоуп убри аганахьала. Аха иахьа макьана ҳҳәынҭқарра аҟны уи иаҿагылоу ҳәа ус цәажәарақәа рацәоуп, аха аус ҟазҵо ҳәа макьана аӡәгьы дызбаӡом. Уажә зыӡбахә ҳамоу апроблемоума, уажә аԥхьа ҳазлацәажәоз егьырҭ азҵаарақәа роума? Аиашазы, нас, аибашьра иаҳзыннажьыз уадаҩрақәоуп. Иара аҵыхәтәантәи атемагьы убрахь иналаҵаны. Идыру усуп, аибашьра ианалага, рыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз еиҳараӡак аҿар рацәа роуп, 14 шықәса инаркны, аиҳабацәа рҟынӡа. Лассы-лассы бзиа иаҳбоит ажәа апатриотизм ахархәара. Ишԥашәыдышәкыло шәара абри ажәа, насгьы, анцәа имҳәаат, аха ҳаԥсадгьыл уадаҩрак, џьара шәарҭарак иҭагыланы иҟалозар, уажәаԥхьа ҳабацәа, урҭ рабацәа рхы шаадырԥшыз еиԥш, гәыҩбарак ҟамҵаӡакәа аӷа ишиҿагылаз еиԥш, шәгыларц шәылшома, шәгәанала? Апатриот иашаҵәҟьа сгәаанагароуп исҳәо, зажәа маҷу, зус рацәоу, аха зыжәлар убри рызмырбо. Убриоуп сгәаанагарала апатриот. Егьыс анцәа умҳәан, ибҳәаз азҵаара, ҳаԥсадгьыл шәарҭарак иҭагылар ҳәа, хымԥада, уи нас аԥсуаа ражәа иалоуп, дасу ианиашьа ихаҵа шьоуп ҳәа. Иҭабуп, Леуан, уара ишԥаудукыло ари ажәа? Ажәа патриотизм уа узыҳәан иаанаго иара? Абра нас ҩ-зҵаарак неиԥҭиит, аиҳабыратә еиқәара аԥсадгьыл шырыхьчози, нас апатриотизми абри еидысҵар сҭахуп, иалшозар. Абарҭ аҩ-зҵаарак сгәаанагарала, иҟалап, абри аҭагылазаашьа ҩаԥхьа, иаҳҳәап, абжьар ашьҭыхра аҭахымхаргьы. Аха уи иаанагаӡом аҳәынҭқарра хьчатәӡам, мамзар аҳәынҭқарра аԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡара аҭахӡам ҳәа. Сара абыржәы излазбо ала, ишьҭаҳхыз азҵаарақәа рацәоуп, нас абри адырраҭара аҩныҵҟала, адемографиоума, абызшәа азҵаароума, анаркотикоума, изакәызаалакгьы. Убри зегьы, ганкахьала уҳәозар, уи зегьы, уигьы еибашьроуп. Ус уҳәар алшоит, даҽа еибашьракоуп, ирымҳәои, аҭынч ԥсҭазаара иатәу аибашьроуп ҳәа. Убри Убригьы еилкаатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иҳазгәамҭаӡакәа хәыҷы-хәыҷла иаҳцәыӡуеит ҳбызшәа, иҳазгәамҭаӡакәа хәыҷы-хәыҷла иагхоит ҳхыԥхьаӡара, иҳазгәамҭаӡакәа иаҳцәыӡуеит аҿар, иара наркотик иахҟьаноума, мамзар аԥсҟы кны, мамзар даҽа мзызк иахҟьаны, мамзар амедицина аҩаӡара ахьыҳаракым иахҟьаны. Убырҭқәа зегьы шықәсыла, мызла иахьынӡахәҭоу ҳрызхьамԥшкәа абас иаанхоит, нас иҟалап уи зҭагылазаашьа иара абџьар ашьҭыхра аҭахымхаргьы. Агьыс ҳанхықәгылар ҟалоит аамҭа цәгьа. Убри азы сара апатриотизм бҳәозар, сара сгәаанагарала есыҽны, иулшо ала, уԥсадгьыл иахәо аҟаҵара. Мамзар, узамыхәозар уаԥырхагамхан, иаҳҳәап, убыс, избанзар, иҟоуп коррупциа, ус ами? Убри акоррупциа знапы алаку аҳәынҭқарра даӷоуп. Аха убри ҳара ишьҭыхны ҳалацәажәом, абри даӷоуп ҳәа, иашаӡәны. 25 шықәса иҳаҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи, аха шаҟаҩы ахьырхәыдаз убри акоррупциа иахҟьаны? Иабанӡаԥырхагоу убри акоррупциа, ҳҳәап, ҳәынҭқарра ашьақәыргылара? Убырҭқәа, ицәгьоуп абри ишысҳәаз еиԥш уаанӡагьы, минуҭқәак ирылагӡаны абас зымҽхак ҭбаау азҵаарақәа рҭак аҟаҵара, аха сгәаныла, иҟоуп абарҭ 25 шықәса инареиҳаны абарҭ иӡбам, мамзар зҭагылазаашьа иаҳа-иаҳа еицәахо азҵаарақәа, убырҭ рахь рхьаԥшра, убырҭ рыӡбара, убырҭ рылацәажәара, раԥхьа ажәа рацәа ҳҳәаргьы ауеит, аха ҳрылацәажәароуп, еилаҳкаароуп мзызс ирымоу, хырхарҭас иалхтәу рыӡбара. Егьыс са сзы уажәтәи аамҭагьы уигь қәԥароуп, уигьы ҳҳәынҭқарра, ҳажәлар рзыҳәаны иуадаҩу аҭагылазаашьа ыҟоуп, иаҳҳәап, апандемиа уажәтәи аҭагылазаашьаҿы. Уи еибашьроуп. Шәрызцәажәа амедикцәа аус зуа Гәдоуҭа ҷыдала, аибашьра иахысыз 30 шықәса раԥхьа уажәы даҽа еибашьрак еиԥш ирбоит иҟоу аҭагылазаашьа. Аамҭа цыԥхьаӡа иӡырнагоит, иаанагоит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, еиуеиԥшым апроблемақәа. Иаҳҳәап, биԥарак ирыхәҭан убыс уалны ирыдын бџьарла ахьчара. Даҽа биԥарак, иаҳҳәап, асовет мчраан усҟангьы ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, урҭ рабацәа, урҭгьы еисуан, урҭгьы еибашьуан ҳәа, даҽакала рбызшәазы, руниверситет азы иқәԥон. Урҭ уигьы, нас, биԥара цыԥхьаӡа ирымоуп еиуеиԥшым, нас, иззықәԥаша. Уажәы сара сгәаанагарала абри аҭынч аамҭа ҳәа зыӡбахә ҳамоу, иҳазгәамҭо, мамзар иаҳамбо ауадаҩрақәа цәырнагоит, убырҭқәа зегьы риааира. Избан, иааныжьҭуп, нас ҩаԥхьа игыларан иҟоу абиԥара азыҳәангьы урҭгьы даҽа проблемақәак раԥхьа игылоит. Урҭгьы, ҳәарада, урҭгьы иаҳҳәап уажәы, иаҭахымхар ҟалоит абџьар шьҭыхны аибашьра, аха иаҭаххар ҟалоит ибзианы атехника удыруазар. Уажәы иаҳбоит, иаҳҳәап, Карабах аибашьра ахьымҩаԥысуа, даара рхы ишадырхәо Азербаиџьан рыр иԥыруа пилот дызмам аҳаирпланқәа, урҭқәа иудырбоит еиуеиԥшым азнеишьақәа шыҟоу адунеи аҿы. Ианакәзаалак, ус иаҳҳәозар, асовет мчроума, нас иаамҭоума, сгәаанагарала, зегь раҳа ихадоу аҵарадырра, убри ахырхарҭала ҳаҿиар, иҿиар ҳҳәынҭқарра, иҿиар ҳауаажәлар, иҿиар аҿар, ҳԥеиԥш акыр еиӷьхоит. Избанзар, уи са сакәӡам изҳәаз, аҵара лашароуп, аҵарадырра лашьцароуп. Уажәаԥхьа зыӡбахә умаз атема иацҵауа иазгәасҭар сҭахуп, ҳәарада, иеиуеиԥшым азнеишьақәа шыхадоугьы, зегь раасҭа ихадоу ацәажәаратә бызшәоуп, адипломатиа ҳәа ҳазҿу. Убри атемала Владислав Григори-иԥа иажәақәа ҳарзыӡырҩыр сҭахуп уажәы, анаҩс иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Убри ҳпрокурор уа Москва дыҟоуп, аибашьра анцозгьы уа дыҟан, уажәгьы уа дыҟоуп. Зны ус рҳәоит, абри апрокурор абра дзааҳамгои. Апрокурор ихаҭыԥуаҩра дыҟоуп, ихәҭоу ҟаиҵоит, аха уа аус дызҿу даараӡа идуны са исыԥхьаӡоит. Ари аицәажәарақәагьы аӡәы излымҳау ус иуроуп. Избан акәзар, даараӡа иуадаҩуп. Са схаҭа зны-зынла сынтәа сыԥҟандаз ҳәа зны-зынла арҭ исацәажәо, ус ауп сышиахәаԥшуа. Даара ачҳара, даара ачҳара дуӡӡа аҭахуп, зегь раԥхьаӡа ачҳара дуӡӡа аҭахуп, насгьы абри, шәымдыруеи, ари, нас, ари са изуам иҳәозар, ари са изуам иҳәозар, агьалҵаӡом. Акы мҩак ԥшаатәуп, хәыҷык уҽыргызмалнгьы уныҟәароуп, хәыҷык уҟәыӷнгьы уныҟәароуп. Убарҭ ари Сократ иаргьы ирымоуп азыҳәан, убри азҵаара иадҳәалоуп. Убарҭ азҵаара убри ԥшӡала инарыгӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы уажәы ианвар азы аиԥылара ҿыц ҟалоит. Аиԥылара ҿыц ҟалоит, убрагьы уажәы иаҭахқәоу ақьаад архиара ҳаҿуп. Москвагьы уажәы анри убри ҟаиҵоит. Убасоуп аусқәа шцо. Амала убри аганахьала иҟаҵоу даара ус дуны са исыԥхьаӡоит. Насгьы иаҭахуп уажәы ҳәааныцә, нас, хәыҷӡак ҳара ҳардырт, абри ҳардырт, абарҭ аҭагылазаашьа иахҟьаны, аха ибзианы иҳардыруазар ҳҭахуп. Араҟа Владислав Григори-иԥа дызлацәажәо атема, иара излахиркәшо темоуп, ҳҳәынҭқарра, ҳауаажәлар аҳәаанырцәгьы ҳардырыр шахәҭоу. Иахьатәи аамҭазы шәгәанала, акы иара зыӡбахә имаз адипломатиа аизырҳара ҳабанӡаҿу ҳҳәынҭқаррак аҳасабала, иҩбахаз абри аус аҿы аҿар ҳлагала абанӡаҳараку? Иахьа аинформациа даараӡа акраҵанакуеит. Вот иахьа зҵаара сымоуп, ҳара иахьа аԥсуаа аинформациа, ҳара ҳаԥсны иазку, ҳара ҳажәлар иазку иабанӡаӡырҳго? Ҳҳәап, егьырҭ абызшәақәа рыла, англыз бызшәоума, ҭырқә бызшәоума, мамзаргьы ҳҳәап, асоциалтә ҳәақәа рыҟны. Иахьа мана YouTube аканал аҟноума? Џьара акы ҟаҳҵома? Зынӡак исмам. Иахьа аԥсуаа тәы акы зҳәо еиҳарак аӡәы акыр иҳәозар ҳакәӡам изҳәо. Мана аурысцәа ирҳәоит, мана ақырҭцәа ирҳәоит. Иахьа зны-зынла исзааишьҭуеит еиуеиԥшым ароликқәа YouTube аҟны аԥсуаа ирызкны. Мана ақырҭцәа ҳҭоурых еиҭарҳәоит, мана аурысцәа еиҭарҳәоит, мана даҽа џьоукы еиҭарҳәоит. Иахьа аинформациа даараӡа акраҵанакуеит. Убри аус адулатәуп ӷәӷәала. Убраҵәҟьа даараӡа иахьа ҳаԥсыҽханы ҳаҟоуп, даараӡа. Уи сыздырам са, ара ауаа еизганы, аҭоурых ибзианы издыруа, аполитика ибзианы издыруа, ароликқәа рыхалатәуп, афильмқәа рыхалатәуп. Иҟаҵатәу рацәоуп, сызҳәаӡом уи миллионла акы сҭахуп ҳәа. Аха убри хәыҷык ҳазхәыцып ҳәа сгәы иаанагоит. Егьысгьы апарламент аҟны са еиқәшәақәак ҳаман, убри нас еибаҳҳәон. Сыздырам, макьана абри ашьшьыҳәа ҟаҳҵеит ҳәа сызҳәаӡом. Иҟаҵаӡам макьана уи аганахьала. Избанзар, убри аҩыза ҟазшьақәак ҳауеит, абри ҳаизоит, ҳаицәажәоит, аӡәы дҳәоит, ҳаиҭеиҵоит. Нас еиҭа ҳаиқәшәоит, аӡәы дҳәоит, еиҭа ҳаиԥырҵуеит. Ҳаҟәымҵӡакәа убри ҳаҿуп, шәасҳәоит. Убри инамаданы исгәалашәеит ҳашьцәа адыгацәа убри аҩыза шәҟәы бзиак рымоуп. Ақьабз абз аԥықәаҟны иныҟәыргаӡом рҳәоит. Аусгьы ус ауп ишыҟоу. Баша ацәажәара ауп ҳазҿу уҳәаҵәҟьозар. Ус ԥхьа ҳазцаӡом дышԥызбуаауа. Ҳаԥсуа жәлар, ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳҭоурых ӡырҳгар ҳҭахызар, еиуеиԥшым ашьшьқәа ҟаҵатәуп. Иара аинтернет иадҳәалаҟәныгьы, аинтернет аҟны, ама Facebook ума, YouTube аума, егьырҭ аканалқәа рҟынгьы. Џьамбул, угәанала, абри ахырхарҭала инаҳагӡо аус, аҳәынҭқарра инанагӡо аус, нас хаҭала аҿарацәа ҳлагала абанӡадуу? Аԥсуаа ражәа иалоуп амшын амаӡа ацәыкәбар ҳәа. Ари иҵаулоу жәақәкоуп, амшынгьы мшынхаӡомызт, ацәыкәбарқәа ыҟамызҭгьы. Уи зхысҳәаауа дасу илшо, амшын цәыкәбар ҳәа илагалоуп изысҳәо. Иара уажәраанӡа Денис ииашаны иҳәон, иҟаҵатәу иахьа Аԥсны атәым бызшәала иҳәап, англыз бызшәала, аҭырқә бызшәала, араб бызшәала иҟоу информациа имаҷуп, иазхаӡом. Уи аганахьала аусура аҭахуп. Егьыс ииҳәаз Денис, маҷк уи азҵаара ҭысҵаауан, абри ақырҭцәа иреиуан, ма аурысцәа иреиуан, нас ҳара ҳҵарауаа аҭак ҟарҵоит. Ҽакала иуҳәозар, ҳдырцыхцыхаанӡа адәахьала уиаҟара аҽырԥсра ҳҭахӡам. Уигьы технологиоуп, даара ишәарҭоу. Жәытәан уи асовет аамҭа азыҳәан уи атехнологиа шьахәла рхы иадырхәон. Иумбаӡакәа уи аенергиа умырхуеит, даҽа хырхарҭак арҭоит. Уара аҭак ҟауҵаанӡа 10 узаарышьҭит ацынхәрас. Аамҭа уаҵамхароуп, аамҭа аҵахара ҟалаӡом. Иаҳҳәап, аҿар, абри уацәажәон, Лана, иахьа анцәа иҟынтә ижәбоит адипломатиа аус ахьамоу, иаҳҳәап, аҿар аус руеит. Иаҳҳәап, ақәԥаҩцәа ҳамоуп, Аԥсны ахьӡ ӡырызго. Ашәаҳәаҩцәа ҳамоуп, Аԥсны ахьӡ ӡырызго. Даара акыбаҩ ҷыда злоу аҿар ҳамоуп. Убарҭ ирыцхраатәуп. Убарҭ роуп, са сгәанала, иаҳагьы аҳәынҭқарра аԥеиԥш аргылара иацхраауа, адунеи аԥсуаа рыбжьы, ҳаԥсадгьыл ӡырыргартә иахьызыгӡо. Убарҭ хымԥада адгылара рыҭатәуп. Иҟоуп иара убас даҽакгьы, ирҳәоит ауаҩы дарбанзаалакгьы, ҟыбаҩык злам аӡәгьы даҟаӡам. Убри аҟыбаҩ азгәаҭаны амҩақәҵашьа аиҳабацәа зны-зынла хәыҷык хырҩаны азыруа акәуп, убри аганахьалагьы аҿар ирыдгылазар сгәы иаанагоит, убригьы ибзианы аус ауеит, избанзар аиҳабацәа Анцәа иҟынтә иахьа иҳамоуп зыхьӡ наго, аха аҿаргьы ааӡатәуп, аԥсадгьыл аԥеиԥш ԥхьаҟа изгаша, иӡырызгаша. Убригьы институтк аҳасабала иазхәыцтәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Адипломатиа шәалацәажәон ара уажәраанӡа, аԥсуа ус иҳәеит, дипломатиас иҟоу ахачҳароуп. Зых иаиааиз зегьы дыриааиуеит. Ҿырԥштәык шәзаазгар сҭахуп аҭоурых аҟынтәи, иааркьаҿӡаны. Нестор Лакоба ихаан 90-тәи ашықәсқәа рзы, ижәдыруеит, усҟан ҿыц аҳәынҭқарра еиҭашьақәыргыланы акадрқәа рызҵаара аӡбара ус иалацәажәон. Нестор Лакоба аҿар ааизиган, нас Москва еиҳараӡакгьы Урыстәыла еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рахь ирышьҭуан, дрыҿцәажәеит. Ус иҳәеит: иахьа шәара шәҳашьҭуеит аҵараиурҭақәа, шәырҭаҳҵоит иреиҳау аҵараиурҭақәа, аха шәбызшәа шәхамышҭыроуп, шәаԥсуара шәхамышҭыроуп шәахьыҟазаалакгьы. Шәаныхынҳәлак, иҳәеит, аҭыԥантәи академиа шәахҳажьуеит, иҳәеит. Изакәызеи абри аҭыԥантәи академиа? Уи зегьы иреиҳазар ҟалап, иахьа аамҭа ԥхьаҟа ицоит иласны, глобализациа иара атәы агоит, академиас иара иишьоз, ииԥхьаӡоз зегь раԥхьа дыргыланы, ауаҩы дуаҩны дарбанзаалакгьы ҟазҵо, иҵас, иқьабз, ибызшәа. Убри илааӡара. Убри аганахьала уаҩ убас дуааӡар, дахьыҟазаалакгьы, еиҿцәажәарак аҿы дақәшәома, аҽаџьара аконференциак аҿы дақәшәома, аӡә иоуп ажәлар рхаҿра аазырԥшуа. Иҭабуп, ҳдырраҭара ахыркәшарахь ишнеиуагьы, Леуан жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа урспециалиступ, угәаанагара еилыскаар сҭахуп иаазыркьаҿны. Иҳалшо зегь аҟаҵара ҳаҿума, насгьы изеиԥшрои абри адунеи дуи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа, ҳаимадарақәа? Иаҳшароуп уи азҵаара. Раԥхьатәи аган уи аҳәынҭқарра дипломатиа, ҳәынҭқаррак аҳасабала имҩаԥнаго, еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рҿы, уи акы, аҩбатәи жәлар рдипломатиа ҳәа иазгәаҭатәуп. Ахԥатәи исҳәарц исҭаху абри информациатә шәарҭадара. Абра Денис ибзианы дазааҭгылеит. Убыс хԥаны исшартә сылшоит убри азҵаара. Аҳәынҭқарра Еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рҿы уи хымԥада азин ахьчароуп, иаҳҳәап, Женеватәи аиԥыларақәа иаадыруа, мамзар еиуеиԥшым егьырҭ аформатқәа рхы иадырхәоит. Егьыс иаҳгозар, абра ибзианы иҳәеит Џьамбул, иҟоуп аспорт аҿы, иҟоуп ашәаҳәаҩцәа иаҳҳәап, Хьыбла Герзмаа шаҟа иҭылгаз Аԥсны, иаҳҳәап, Аԥснытәи Нарҭаа, шаҟа Аԥсны ахьӡ ҭыргаз, иаҳҳәап, Денис Царгәыш иоума, мамзар егьырҭ ашәаҳәаҩцәа. Уи ахырхарҭала хымԥада иҿиозароуп абри иара ҳҳәынҭқарра. Нас изгәасҭарц исҭаху даҽакы, абри интернет шәарҭадара, мамзар аинформациа интернет аҿы, иашоуп, даараӡа имаҷуп Аԥсны иҟаҳҵо, ус иаҳҳәозар, аконтент жәтәи абызшәала. Ааигәа ижәдыруеит, Тимур Кәыкәсқьыр авидео ҭихит аԥсуа, иара Кавказ акәашарақәа. Абас еиԥш иҟоу аконтент иаҳагьы ирацәазароуп уажәтәи аамҭазы. Ишьҭыхтәуп абри Аԥсны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла бренд, иаҳҳәап, аԥсуаа бзианы икәашоит Кавказтәи акәашарақәа, аԥсуаа ибзианы ишәаҳәоит, аԥсуаа ибзианы, Аԥсны ибзианы афильмқәа ҭырхуеит. Убырҭқәа зегь рыла иҟоуп алшара уажәтәи адунеи аларҵәара, аԥсуа культура, аԥсуа доуҳа, аԥсуа традициа. Убырҭқәа ҳхы иаҳархәароуп, иҟаз аклассикатә ҿырԥшыгақәа, абри адипломатиа ҳҳәозар, убырҭ рхахьы абжьтәи аамҭа иаҵанакуа аформатқәа ҳхы иаҳархәароуп. Аԥсны иара асовет тәылақәа рынҭыҵ, иара Кавказ анҭыҵ, адунеи аҿы зехьынџьара ирдыруа иҟалартә. Абжьы аҵыхәтәан излахсыркәшарц исҭаху, ижәдыруеит Хабиб Нурмагомедов, Дагестантәи спортсмен, адунеи аҿы зехьынџьара деицырдыруа дыҟоуп. Иреиӷьу адунеи аспортсменцәа иӡбахә рдыруеит. Дагестан иқыҭа ахьӡ ҭигеит. Убас еиԥш иҟоуп уажәтәи аполитика анаҩсгьы ажәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа. Уажәтәи аамҭа ҳақәшәо инаҳагӡароуп абри ҳадҵақәа, ҳус. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз ус традициак аҳасабала шьҭа ишьақәгылеит сҳәар сылшоит, ҳасасцәа зегьы ираҳҭоит зҵаарак. Владислав Григори-иԥа Арӡынба дзеиԥхыӡуаз Аԥсны аҳәынҭқарреи иахьа иҳамоу Аԥсны аҳәынҭқарреи абанӡеиԥшу? Иароума Владислав Григори-иԥа зыӡбахә иҳәоз иқәгыларақәа зегьы рҿы? Лана, даара иуадаҩуп ари азҵаара аҭак аҟаҵара. Аха сара сгәанала, аԥсуа жәлар насыԥ змоу жәларуп. Иахьаҵәҟьа ус ҳаҟамзаргьы, мышкызны ус ҳҟалап ҳәа сақәгәыӷуан. Иҭабуп, Фарид, угәаанагара зеиԥшроу ари атемала? Сгәаанагара шәасҳәоит. Ҳәарас иаҭахыз, иааинырслан ари азҵаара аҭак аҟаҵара цәгьоуп. Владислав Арӡынба раԥхьаӡа иргылан иазгәасҭарц сҭахуп, иман ихатәы дунеихәаԥшышьа, иҷыдоу адунеихәаԥшышьа, иман иара ихатәы концепциа, ҳажәлар, ҳҳәынҭқарра зықәныҟәаша. Басагь саналацәажәоз исҳәеит абызшәа аганахьала, иара дхәыцуан ԥхьаҟа, анаркоманиа аганахьала иҳауз апроблемақәа дрылацәажәон. Уимоу, ара даҽа ҷыдаракгьы азгәасымҭаӡеит. Аибашьра цонаҵы Владислав Григори-иԥа усҟан ижәдыруеит Гәдоуҭа Аԥсны аҳәынҭқар иаҳҭынра ахьыҟаз аҵарауаа еидкылан драцәажәеит. Ҳара иахьа ҳалагароуп ҳаҭҵаарадырра аҩаӡара ашьҭыхра. Ҳара ҳалагароуп ҳҵарауаа ҳәаа нырцәҟа рышьҭны, Москваҟа архивқәа, ҳаспирантцәа, ҳастудентцәа, ажәакала, убырҭ ҳрыцхраароуп, избан акәзар, иара идыруан, шәара шәазхәыц, усҟан ҳажәлар аҟазаари ақәзаари ахықә ишықәгылазгьы, мҩашьаратә идыруан ҳажәлар аиааира шыргоз, анаукагь аихҳара шаҭахыз, аҿаргьы ишгылаша, аҿар рыбжьарагьы аимадара шыҟалаша. Даҽа ҷыдаракгьы азгәасҭарц сҭахуп, Арӡынба ԥас иаҳҳәон, ддипломат дуун, даараӡа дыстратег дуун. Иара иҩымҭақәа рыҟны ҳанахәаԥшуа, абри даараӡа иԥсҭазаараҟны асиужет ҵак ду аанкылоит. Иара иҭиҵаауан лымкаала абри жәытәтәи адипломатиа, мрагылатәи адипломатиа. Иара имоуп убри аҩыза аҩымҭақәа, иаҳҳәап, Кадештәи Хетааи Мысрааи реибашьра иадҳәалоу Хьыҵкьа адипломатиа ҳәа хьӡыс изку усумҭа. Уамашәа Уамашәа убраҟа иҟоуп аҩыза аматериал, аҳәынҭқарцәа реиҿцәажәарақәа, аҳәынҭқарцәа рхаҭыԥуаҩцәа реиҿцәажәара атәы зҳәо, даараӡа иҵауланы иҭиҵаауан, иҟалап иара убысҟан иоуаз атеориа аҟны аԥышәа, убысҟан иоуаз аинформациа, жәытәӡатәи ацивилизациақәа ирылган иааигаз адырра, ҳара ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи рхықәы ианықәгал, убысҟангьы иара ихы иаирхәозар, хархәарас даараӡа иӷәӷәаны, сара убыс сгәы иаанагоит, даараӡа ирацәаны ицхрааит убысҟантәи иара имаз адырра аҵаулара. Егьи азҵаара аганахьала иахьа ҳҳәынҭқарра ианума Владислав Арӡынба изниҵаз амҩа? Ҳәарас иаҭахузеи, иануп, хымԥада, ҳара Владислав ду, ҳпатриарх ду ҳазниҵаз амҩа ҳануп. Иара ихықәкы, иара дзықәԥоз, ҳажәларгьы зқьышықәсала изықәԥоз ахьыԥшымра, ижәдыруеит, ҳдипломат ду, ҳҳәынҭқар ду Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихаан алшара ҳауит, ахьыԥшымра ҳауит, уи анаҩсгьы егьырҭ аҳәынҭқарцәагь иара дызнылаз амҩа излаилшоз ала ҳажәлар анырҳарҵеит. Иахьа уажәраанӡа ҳазну амҩа, са ус сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа еиҳа еиӷьхап, иара ииҭахыз, иара ибла иабар ииҭахыз, егьырҭгьы ивагылаз ҳаҷкәынцәа аибашьра зхы ақәызҵаз, ҳазныҵаз амҩа ҳанымҵып ҳәа агәаанагара сымоуп. Уи азыҳәан иаҭахуп аҵара. Ҳара аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара зламаҷу ала, маругас иҳамоу адунеи аҟны аҵароуп, ҳара аҵаралоуп ажәлар атәым милаҭ ҳшырдырша, уаҳа акагьы, мчыла ҳалагар ҳаҵахар ҟалоит, избан акәзар, еиҭа исҳәоит, ҳхыԥхьаӡара маҷуп. Ҳара иҳамоуп дараӡа ҿар бзиа ацхыраара зҭаху, убарҭгьы хәыҷык еихәаԥштәуп, ацхыраара рыҭатәуп. Анаҩс аамҭа бзиақәа ҟалоит, хымԥада. Иҭабуп, Денис, уара угәаанагара зеиԥшрои ари атемала, Владислав Григори-иԥа зыӡбахә имаз Аԥсны аҳәынҭқарреи иахьа иҳамоу аҳәынҭқарреи абанӡеиԥшу, мамзаргьы иабанӡеиԥшым, иҳалшаз арбану, иҳалымшаз арбану? Уи аинтервиу аҟны даараӡа ииашаны иҳәеит, уи ҳара аԥсуаа ауадаҩрақәа ҳамоу зегьы иаразнакала иааӡбаны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Абри ҳара зегьы иаразнак иҳамазар ҳҭахуп. Аҳәынҭқарра абри Швеицариа еиԥш шықәсык-ҩышықәсала иҳаргылар ҳҭахуп. Уи ус иалӡом, даараӡа ииашаны иазгәеиҭеит ари аинтервиу аҟны ажәлар шәышықәсала иазнеиуеит абри ирҭаху аҳәынҭқарра аԥырҵара азыҳәан. Ҳара егьа ҳашмаҷугьы, иахьа ҳәынҭқарра ҳамоуп. Иашоуп, ауадаҩрақәа рацәоуп, ҳәарада. Аха абри ахьыԥшымра амҩа ҳазниҵаз Владислав, жәаҳәарада, убри амҩа ҳануп. Амала акызаҵәык азгәасҭар сҭахуп. Иара еснагь ииҳәоз, абри егьа уадаҩра ҟаларгьы, ҳаҩныҵҟа иҟоу бырцгьызгьала ҩыҵрақәа ҳара иҳаӡбалароуп, ҳаҩныҵҟа иҳаӡбалароуп, ҳара аӡәгьы ҳаиқәгәыӷроуп, аӡәгьы. Ҳауадаҩрақәа иҟазаргьы ҳара ҳауп изыӡбаша. Даҽаӡә дааины ҳа ҳзыҳәан аӡәгьы акгьы иӡбаӡом. Убри абарҭ аҵыхәтәантәи ашықәсқәа убыс иҳаԥырҵаны иҟоуп, абри еснагь аӡәы иаҳгәыӷуазшәа сгәы иабо сҟалеит. Ан ҳацхраап, ма нан ҳацхраап, ус иалымҵыр ҟалап. Убри хәыҷык иариашоуп иаанагоит. Ус, жәаҳәарада, Владислав ҳазниҵаз амҩа ҳануп, ԥхьаҟа ҳцалароуп. Нас абра Фарид даараӡа крызҵазкуаз акы иҳәеит. Аҵара, адырра, иахьа ажәлар, иҟәышу ажәлар узҭархаӡом. Иҟәышу, адырра змоу ажәлар ԥхьаҟа ицоит. Убри азыҳәангьы даараӡа ҳаиҵамхароуп, убри ҳаԥсы, ҳамч иақәҵаны, убри нас ҳазныҟәароуп. Ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит, жәаҳәарада. Иҭабуп, иааркьаҿны акәзаргьы, ари азҵаара аҭак ҟашәҵарц сҭахуп зегьы, убри аҟынтә, Џьамбул, ажәа умоуп. Омар Бегәаа аанарцәынхоз аԥсуаа рхылҵшьҭра ду аҵарауаҩ ду убыс иҳәеит, хшыҩла ақәԥара шәӡырнагап, мчыла ақәԥара шәҭанархашт, иҳәеит. Фарид ибзианы иҳәеит, ҳара ҳхыԥхьаӡара иахьа ҳаԥсадгьыл аҿы иахьынӡаҟоу ала хшыҩла ақәԥара аҭахуп. Акызаҵәык сара ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасабала исҳәарц, иазгәасҭарц исҭаху ҷыдарак. Владислав Григори-иԥа инысмҩа уахәаԥшуазар, зегь раԥхьаӡа иргыланы ижәлар аҭҵаарадырра аус аҿы ихьчеит. Аҭоурых аҿы ихьчеит. Иаҳдыруеит, иара дтуркологын, хаҭаа рҭоурых ҭиҵаауан. Шьалуа Денис-иԥа исзалихит абри амҩа, иҳәеит. Иара игәалашәарақәа рҿы иҩуеит, уигьы машәырны иҟамлаӡеит, хаҭаа рҭоурых залихыз аԥсуаа 15-тә аахыс аҭоурых ҵаула шрымоу, ари ақырҭцәа ишырҳәо еиԥш, 17 шәышықәсазы Аԥсны иқәнагалеит ҳәа убри ҿаԥызҽуаз тема. Уи аҟынгьы шьахәла, иара адоктор диссертациа иахьихьчазгьы Қарҭуа. Уигьы асимволтә ҵак амоуп. Дара ақырҭцәа рхаҭа иазхарҵеит аԥсуаа рҭоурых хаҭаа ишрыдҳәалоу 15-тә аахыс. Убри аганахьала аҭҵаарадырра аус аҿы ҳахьчара далагеит Владислав Григори-иԥа анаҩс, уи аибашьра хлымӡаах ҳажәлар ианырзыҟала, убрагьы аӡыблара драԥхьагыланы алгара илшеит. Сгәы иаанагоит, Владислав Григори-иԥа ихаҭареи иара убасгьы иликыз амҩеи ҳара еиҵагылоу аҿар ҳзыҳәаны ихсаалаганы иаанхап ҳәа. Леуан, ажәа умоуп. Иҭабуп, ара иаабгаз ацыԥҵәахақәа рҿы Владислав Григори-иԥа дрылацәажәон еиуеиԥшым ауадаҩрақәа усҟантәи аамҭазы Аԥсны нас иҟаз. Ушьҭа 25 шықәса иҳаҵит ҳара урҭ ауадаҩрақәа абыржәтәи, иахьатәи астудиаҿы, ус уҳәозар, ҳрылацәажәоит. Исҳәарц исҭаху, иҟалоит иҵегьы абиԥарақәа, иҟалоит иҵегьы аамҭақәа, иҟалоит уҩыза аҭагылазаашьақәа, егьырҭ абиԥарақәагьы, абарҭ апроблемақәа роума, даҽа проблемақәа роума, рыӡбара убыс ҭаҵаны ирымазаауеит. Аха иазгәаҭатәу, ихьыԥшым аҳәынҭқарра аҩныҵҟа ҳара иҳаӡбартә еиԥш анасыԥ ҳаур, уи иаанагоит Владислав Григори-иԥа иус, аԥсуа жәлар рус анагӡара ҳаҿуп ҳәа. Убри ауп исҳәарц исҭаху, егьа иуадаҩзаргьы, егьа проблемақәа ҳрылацәажәозаргьы, ҳара иахьа ҳанхоит ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿы. Иашоуп, ирацәамзаргьы аҳәынҭқаррақәа ҳазхасҵаз, аха ҳара ҳаҩныҵҟа иаадыруеит ҳара ҳәынҭқарра аргылара ҳшаҿу, агәкажьра ҟамлароуп, убри ауп сгәы иаанаго, усҟангьы агәкажьра ыҟаӡамызт, уажәгьы иҟамлароуп. Ус анакәха, ҳарҿызаауеит аӡбара арҭ апроблемақәа, ицәырҵуеит даҽа проблемақәак, аха уи, нас, лахьынҵоуп, ақәԥара уи лахьынҵоуп сгәаныла. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аҩызцәа, иахьатәи ҳаиԥыларазы, ҳаиҿцәажәаразы, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ари Владислав Григори-иԥа Арӡынба 75 шықәса ихыҵра иадҳәаланы еиҿаҳкаауа аиԥыларақәа руак шакәыз. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз.